Ата жаяз үстө дөс берек ага. Ар нерсени ал жигиттер. Давайте. Тау боласы тауга карап өсөт деп келдик энди тауга. Энди бирөөң дурстап комментарий жазып берсиңдер. Анау жерде кармакса болот экен. Тоғыз Райымбек ауданы на карасты. Шарын чатканын бастауы, ошол жерден бастау болот да, узундугу шамамен 150 чакырымдай узактыкка созулат. Ар кырай элеге кыйламы деп. Иә. Сосо жерден дурстап чечилек. Мына жакта балык барбы? Братан, саты кайда саты? Мына жакта мы. Онда кет. Аткан ненин нети кылып? Ата, самордун бер тартасы. Жаныңмен қауырсындай, сынақтан ауырсынбай, дос керек өту үшін сағынсынбай. Өмірдің бар бағалы, досымсыз бар ма мәні, бұл әнім жан достарға арналады. Көтерші досым, еңсеңді биік ұста, шаттықтың күйі қысқа болса да досым. Қуанышы түрменіп, досым деп сені көріп, маған делеміреніп тамсанады. Сен үшін ән жазамын, сыйлаймын ән ғажабын, қосылсын ос әніме бар қазағым. Досымның аты дара, қолымсыз аты дара, өзіңдей досты туған батырана. Бақытты кешімеме, айтпасам қосы бөлі, жаныңда дос болып жүрмін несіне мен. Дарасың сен мен үшін, данасың сен мен үшін, сен үшін сайратайын кеуде құсын. Көтерші досым, еңсеңді биік ұста, шаттықтың күйі құсқа болса да досым. Қуанышы түрменіп, досым деп сені көріп, маған делеміреніп тамсанады. Сен үшін ән жазамын, сыйлаймын ән ғажабын, қосылсын ос әніме бар қазағым. Досымның аты дара, болмысыз аты дара, өзіңдей досты туған батырана. Көтерші досым, еңсеңді биік ұста, шаттықтың күйі құсқа болса да досым. Қуанышы түрменіп, досым деп сені көріп, маған делеміреніп тамсанады. Сен үшін ән жазамын, сыйлаймын ән ғажабын, қосылсын ос әніме бар қазағым. Досымның аты дара, болмысыз аты дара, өзіңдей досты туған батырана. Досымның аты дара, болмысыз аты дара, өзіңдей досты туған батырана.
Жако, жако. Міне, мына жақта палат құрып отырық. Слава, слава, Жако. Как настроение? Мощь, то мощь. Мощь, да? Керемет. Настроение ұрып тұр. Мағамбет. Я айтам. Мағамбет. Демалыңдар, достар, табиғатта. Табиғатта демалған жөн. Аллаға шүкір деп айтайын. Аллаға мыңда бір шүкір ғой бүгінгі күнімізге. Сұлбайға үй жіберейін майына кішкене. Мына 0.5-пен өлшеп тұрайын да. Тамаққа шығып. Әкең YouTube-тан бері ұрсып жүрмес, сүйікмайды сол жазып не болды деп. Әне Алла қаласа. Үкімді. Үкімді бөлек шығарайық деп жатырмыз қазір жерге. Жақындап түсірсе? Фото ге жаны нормальный. Қар жақ түсірме, қар жақ түсірме. Біздің палатка. Димас керемет. Болса керемет, болмаса несі керемет? Бол енді. Достардың бәрі болған жақсы еді. Бір командировкада біріне әйел жібермей қойды. Сонда қалғанымыз осы келген. Құрмандардың қыздары сыйлады. Енді мына жақта ортамызда үш құрман бар. Үлкен құрман, ортаншы құрман, кіші құрман дейміз. Шөйді жұрса білмеймін, қыздарым шықтымайды, шоғанның долларын жібермей қойды. Жако, біраз қосатының бар ма, қасында напарнигі ғой. Енді құрманның балалары бір звондаса, қарындастарына звондап сол. Жіберіп түзуге болатын еді. Мәселеге сыймай жоқ, мәселеге сыймай тұр, Жәнібек жібермей ақ қойды. Мәселеге звондаған ғой қарындастарына. Жоқ, жалпы. Ал енді. Біздің демалысымыз жақсы бүгін. Ұжып, оны біз жоспарлағалы былтыр 2020 жылдың осы алтын сандық кездерінде жоспарлағанбыз. Әне барамыз, не барамыз деп. Сол міне, құдай бұйыртып, Алланың бұйыртқан күні бүгін келдік, бәрі ойдағыдай. Балық ұстадық. Е, балық ұстадық. Өкінішке орай видеоға түсіре алмадық. Бағана әркім өзі кішкене, иә, кішкене өзі әркім заң болды. Сол үшін ұстадық, бірақ қазанға салып ұстадық бәрін. Иә. Қанша? 16 штук ұстадық. Бағана айтқан ненің не тұғын? Қуат ай, самаурынды беріп тартасың. Чай ішесің бе?
айттым ба? Аттан айттым. Аяқ сау. Да, шлагбаумдағы жүйе. Кілт аузында тұр екен, өзіңіз ашып